Minakadi acara Dharma Wacana sané pinaka unteng Dharma Wacana inggih punika sahananing yata sesananing pamangku serati lan suksmaning piodalan jelih sampun puput kastawayang upakarané punika antuk jero mangku. Duaning asapunika, acara puniki jagi pacang ngawit kakawitin. Om Swastiastu. Linggih Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda sané dahat suciang titiang. Linggih Ida Pandita Empu saking Griya Pakung Prabu sané dahat suciang titiang. Linggih jero mangku sinareng sami sané dahat suciang titiang. Linggih bendésa adat sané dahat subaktinin titiang. Asapunika taler minakadi manggala désa sinareng sami sané dahat subaktinin titiang, lan krama lanang wadu Désa Pakraman Sanggulan sané tresna sihin titiang. Ring sajeroning inggihan sapilih Dharma Wacana sané pinaka pangunteng, inggihane punika sesananing pamangku serati lan suksmaning piodalan jelih puniki sampun nganjek ring sajeroning inggihan galah, tur maning né mangkin ngiring gumentos inggihan kakawitin. Inggihan acara sané kapertama gumentos aturang titiang, inggihane punika pamongkah, kaping kalih sembrama wacana saking bendésa adat Désa Pakraman Sanggulan, raris sané kaping tiga, inggihane punika miragiang ring sajeroning Dharma Wacana saking sugra linggih Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda, raris pinaka panglantur acara sané nomor pat, inggihane punika pitakén-pitakén lan pinaka inggihan panyineb yata acara sané pinih untat, inggihane punika panyineb. Inggih, asapunika ring sajeroning sapilihan acara Dharma Wacana ring rahina puniki. Duaning pamungkah sampun gumanti kapiarsayang ngiring, né mangkin nganjek ring sajeroning acara sané nomor kalih, inggihane punika sembrama wacana saking bendésa adat Désa Pakraman Sanggulan. Inggih, majeng ring jero bendésa adat, galah suksara titiang. Inggih, suksma galah katiba ring titiang ring pangénter baos. Inggih punika, kapertama, sadéréng titiang matur, lugrayang riin titiang ngaturang inggihan puja pangastuti majeng ring linggih Ida Sasuhunan iriki ring Kahyangan Bale Agung. Mugi-mugi Ida lentang ngicéang minakadi karahajengan karahayuan sinareng sami, tur sida pakedék pakenyung labda karya ring sajeroning jagi mirengang Dharma Wacana puniki. Larapan kiantuk nguncar puspa pangayah. Om Swastiastu. Inggih sané dahat gumanti suciang titiang, linggih Ida Pinandita ring griya lebih sané dahat suciang titiang. Ida Pinandita ring griya Panggung Prabu sané dahat suciang titiang. Rauh ring jero mangku paiketan tri kahyangan sinareng sami sané dahat gumanti suciang titiang, lan serati sané dahat suciang titiang. Ida dané krama sinareng sami sané dahat gumanti kusumayang titiang. Inggihane puniki, Ida dané sinareng sami jagi mirengang minakadi Dharma Wacana, inggihan piteket malih jebos mangda sida nyarengin kantos puput ring sajeroning acara puniki, tur maning yanta gumanti wénten minakadi kawéntenan pitakén utawi unek-unek ring sajeroning pikayun, durusang malih jebos ring sesion sané kasnanggeh Dharma Tunda malih jebos. Ida dané jagi nunasang ring Ida Sang Maraga Singgih, Ida Nanak Lingsir ring kanyekan puniki. Inggih, titiang ngaturang suksmaning manah tur swasti prapta aturang titiang ring Ida Ri Empu rauh Ida Sang Sulinggih mangda kalih sane dahat gumanti suciang titiang, tur mani durusang sampun siaga durus dumun. Inggih punika ledang gumanti ngamecayang minakadi dharma wacana, inggih pencerahan ring titiang madue krama iriki ring Desa Pakraman Sambelan. Mogi-mogi ring sajeroning kawentenan pencerahan utawi dharma wacana puniki sida nglaksanayang sugina ring sajeroning kawentenan kaadatan puniki utawi ring kauripan jagat sekala puniki sida nitinin kabecikan kantos kapungkur wekas. Kadi asapunika pinunas titiang, banget titiang nglungsur ring Ida Gunawan Ida, beliau lebih sane dahat masuciang titiang, micayang minakadi piteket-piteket malih jebos. Inggih, Ratu, Ida Dane krama sinareng sami, Desa Pakraman Sambelan, lanang wadu sinareng sami. Ledangan becik-becikan minakadi miragian utawi mirengan malih bos-bos inggih kawentenan piteket Ida Sang Maraga Sulinggih. Inggih, titiang kadi asapunika mawali titiang gumanti sedereng ngaturang suksmaning manah tur maning swasti prapta aturang titiang, rene sampun prasida ledang ngrauhin kadi mangkin inggih ring Desa Pakraman Sambelan. Inggih, wantah kadi asapunika, mangkin galah puniki waliang titiang ring pangenter baos. Durus. Inggih, suksma aturang titiang mantuk ring jero bendesa adat, sampun gumanti ngawéntenang minakadi sembrama wacana. Tur maning ngiring mangkin lanturang inggihan acara puniki sané nomor 3, inggihané punika miragiang sadaging Dharma Wacana saking linggih Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda sané pinaka inggihan pangunteng bebaosan yata Dharma Wacana, inggihané punika sesananing pamangku serati lan suksmaning piodalan jeli. Duaning asapunika majeng ring linggih Ratu Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda, galah suksara titiang majeng ring linggih Ida. Inggih, Ida Nabi sané suksma titiang. Para pamangku makasami, rumaga pinandita, kala sané suciang Ida Nak Lingsir, pamekas para pamucuk mustika jero bendesa, saha nayaka praja, muan pakraman adat sané banget, sumaing Ida Pandita, taler para krama makasami, sané sampun riki napak ring ajeng. Aduh punika ngiring kawit riin antuk puja pangastungkara. Om Swastiastu. Mangda bagia pisan, Ida Dané krama sida kacunduk ring Ida Nak Lingsir menawi sampun sami kauningin, duaning Nak Lingsir puniki bukan orang asing lagi. Yén istilah niki sulinggih domestik, ya. Kalau tidak asing kan domestik, ya. Nah, nyabran rahina kadang-kadang niki sering muncul ring nyabran di televisi, nggih. Ya, saya waktu nak keleson sanget Lingsir niki. Sangat lesu. Duaning Ida Nabi tedun ten purun mucing, ya, ten bakti rasane ke Nabi, ya. Ini paling becik, mungkin luas ke Tegal paling becik, ya. Uning ke Tegal, ya. Tegalang. Nggih. Ling semengan, wau setengah 4 pun matangi, Nak Lingsir wau pendak ring setra, wau niki urusan pengiriman. Duaning wénten uga ten kantun ring lebih. Budi ten kleneng ini raga ngelah, budi kleneng bayuwon gitu. Mani semeng jam 7 wau pun mapendak Dharma Wacana wau ring Barong Dance di Batubulan. Bénjang semeng pun berangkat ke Lampung sebenarnya. Ya, wau seminggu niki terus ke Sulawesi, terus keliling. Ini kan ada sulinggih Jawatan, Jawat ini, Jawat itu. Nah, ya biasa sapunika, yén panggih ampun sumita nyunyur manis, ibu-ibu metrek pun enggak. Mara keceduk, peh, semangat ini. Bekondok bayu bunduk. Ya. Nah, ring sajeroning semeton nyanggra piodalan jelih, duaning jelih nika pasti nemoning purnama nggih. Utawi piodalan adi, taler kapaiketan pinunas para prajuru riki sumangdane sida Nak Lingsir ngwedar indik sesananing pamangku muang sarati. Nah, lingsir mataken, "Ré napi mangku sing anut sesana, sengkel tatar mangku jani." Sisep jero mangku nggih. Dan wénten kayun nak lingsir jagi natar jero mangku, kuanten nanginin rumasat jero mangku sampun matangi. Tedang niki. Dadi raga amun objek niki, niki. Mestinya harus dijadikan subjek, kena kadi turah mangkin. Nih, semeton makasami, napi awanan raga ada mangku gitu malu, yén sing ada mangku kéngkén. Nggih. Sotaning raga urip magama Hindu bermasyarakat. Nggih. Yén kadi turah mangkin beragama Hindu secara struktur, maka di dalam struktur ring paiketan pasidikaran urip sareng sami puniki patut wénten dados anggén pamucuk. Pamucuké dija? Duaning manut ring sajeroning ketek anajar dué, sané katedunan saking Bhagavad Gita sahayatnya praja sestva purwaca prajapati anena prasa wiswadam eso wetwista kamaduk. Bahasa Déwa nika. Sejak dahulu kala saking riin Ida Sang Hyang Widi sané kabaos Prajapati manresti kang jagat né kabaos Kamadenu, nggih. Ngwéntenan i manusa, sapunika. Jadi Sang Hyang Widi pinaka priangan, alam semesta pinaka palemahan, i manusa pinaka pawongan. Ri sajeroning paiketin raga magama di Bali sangkaning bakti, karma yoga samniasa, malarapan antuk canang tanding sing pragat ban mantra dogén. Niki wenang iraga madué pangénter. Gait Betara mangku. Nggih. Gait Betara, yén ada i krama dot ketemu sareng Betara, masalah ketemu, masalah sing, jeg yakin ketemu. Karena sing ten masaut Betara. Sira né nganter niki jero mangku nganter sapunika. Nggih. Sing dadi didian sing dadi néwék-néwék aturang niki. Dan. Duaning napi? Ida Sang Hyang Widi maraga suci. Nggih. Patut kadasaren antuk kaénter olih sané sampun maraga suci. Antuk punika, gaé iraga sing orang sembarangan, gitu. Harus memiliki syarat-syarat tertentu. Mun sampun dadi mangku, sampun pun mawinten, pawintenan mangku mudeng putih, sing dadi mudeng poléng. Tanggal ada gending bébéké putih jambul makeber kaja kanginan. Né madan putih jambul tu nak bébék, niki ba jero mangku putih jambul. Segala mangku sing dadi ngelod kauh ke neraka harus kaja kangin, sing dadi ke kafe tu. Tiang ke kafe tu nak lingsir kita mangku ngudiang, titiang melaspas. Melaspas ngudiang mapedagingan. Ulang pengelam mangku. Niki mangku pun lingsir-lingsir panggilan tan belut dah. Ini jejak kan mangku truna tu. Ya mangku truna takon saudara mangku kan kedua. Mun suba bangsa tu kita kedek, celang kuping ni. Bijak bang tutur waham gitu, bo. Karena lingsir niki nak jam-jam kritis nih. Jam-jam sirap apa nggih? Nah, lingsir masih keleson, ida dané masih lesu. Dan nggih, nah, antuk punika syarat-syarat kesucian niki penting. Antuk punika sang dané mangku mungkin ja pidan daweg sedurung dadi mangku yang baosan mun bergajur kita nakal preman. Setelah diwinten harus merubah perilaku. Patah kadi sulinggih. Ida nabi ni, wah, nak dicetan dulu memanah kena di sulinggih ni. Ida nak ban serep, ida. Nah, entah bagaimana pengenal sunia orang harus berubah. Ang Ayu Bagia dipilih jadi mangku, Ang Ayu Bagia dipilih jadi sulinggih. Tapi yang bepos yang ada pilih jadi mangku makejang makelip. Nyah dadi mangku, karena sing dadi kebumai. Dadi napi dah? Iya, si dadi mangku nak likat. Yang cara istilah, yang cara menyang, liu sing apa tanduk. Coba aja nih, yang ada menyang sing matanduk, kica dadi masulung. Coba tanduk misi menjang, menjang misi tanduk né. Wah, kéweh entuk mai masulep. Nyak lingsir mén kebo mai aduh likat dadi ya. Oh, né nang ngenah sulingé di TV terus syuting ya. Oh, niki ngenah niki. Nah, demen lewat di Pasar Badung dagang canang larang, wah, né sulingé itu ya. Kéné nak diri péh idola raga dagang canang gitu ya. Artinya dia rajin mendengarkan dharma wacana. Nggih, kadang-kadang pejabat masih nyak ningeh dharma wacana. Nah, isi ke kantor-kantor kapah aja pejabatnya ningeh dharma wacana karena ia pepes kalau mesindir. Ini korupsi ada, rakyat korupsi, pasti pimpin ini korupsi. Yang perlu diceramahi rakyatnya gitu. Nah, saya sering ke pangkat-pangkat. Satu, pimpin tidak pernah salah. Dua, jika salah ingat nomor satu terus gitu anak buahnya tuh. Kasih dan pilih pimpin. Nah, ada punika duaning dané mangku puniki adalah guide-nya Tuhan yang suci, antuk punika dané mangku patut disucikan. Wénten pamargi penyucian akéh. Suci manut upacara niki kabaos mawinten. Yén sampun munggah dadi mangku, pastika mawinten. Napi artos winten? Winten dari kata inten, inten dari kata permata. Permata madan soca, soca ngaran suci. Antuk punika jero mangku. Ini kategori eka jati namun sudah disucikan. Éling niki jero kan ampun masuci niki. Ampun, makanya menék ka pelinggih sing ada nak protés. Ya. Tuh, nak isi di Sulawesi, dumun dinas mahasiswa mataken tuh nak lingsir. Tadi dia nyuruh celana dalam di Padmasana gitu ya. Apa hubungannya jani nih? Jak mangku mangkin. Kenapa kau tanya begitu? Itu saban saya pulang ke kampung, saya lihat itu pemangkunya, bahasa itu orang lihat ke lihat. T pakai K. Saya lihat itu mangku naik-naik ke pelinggih, dia langkah-langkah itu pelinggih. 3 hari mangkunya tidak pulang, tidak pernah ganti celana. Saja tuh. Karena sudah disucikan, ya biar apa nih suci. Ya ada gemah ngoyong orang suci makejang. Itu di suci, itu di gemah Denpasar. Ah, jadi apa? Karena tubuhnya telah disuci, pakaiannya juga suci ketika pakaiannya melekat. Nah, misal, tadi nyuruh celana dalam di Padmasana, kéngkén orang dadi kén sing. Asas ke pantai sing. Nah, betruna nih. Anak sudah dewasa kan, udah mahasiswa, iyo Pak. Iyo, bahasa itu. Bahasa Bugis, yé. Orang ya atau yé, ya iyo. Kau sering lancong sama pacarmu? Iyo, Pak. Jika kau lancong ke pantai, kau baring-baringkan kepala di atas pangkuanmu. Logat Sulawesi nih. Nah, itu makalo di dusun kan, oh iya, tuh margasnya mulai kampung bin Sulawesi. Ketika kau baring-baringkan di atas pangkuan, apa yang menyentuh? Pahanya, Pak. Oh, berarti telanjang pacarmu itu. Tidak, Pak, roknya, Pak. Oke, kalau roknya sekarang, roknya dilepas, kau suruh pakai bantal, mau tidak? Nggak mau, Pak. Nah, artinya apa? Ketika pakaian melekat pada orang, maka pakaian itu jadi, karena ada roh di dalamnya. Maka bendanya ada Sang Hyang Atma di tengah to besuci. Maka itu orang mawinten menegaskan kembali kesucian Sang Hyang Atma sané wénten ring angga bendan ja atma keles jeg sing besuci mongkén jegégné letah betul. Tugasné bajang sing kotak menjadi primadona desa, coba bemani bilang atma aja dot nganten. Maka selama roh di sajeroning Sang Hyang Atma kantun ulinge ring angga sarira suci. Wewehan antuk banten pawintenan biin nyuciang. Balik satu mungkin. Ya. Kalau mun suba keles sarana angga sarira baju le badan nu suci pakaiannya. Asal suba jemuhne beten jojoh ibu-ibu mau CD. Joh mau jang beten, jang beten gitu. Orang Bali kan kita lagi. Sudah dia nyanyi jam selam berdua kan isi tiban pengang. Pusing betul terus lah nama jajar. Lemah Bugis mana lemah selam ya. Kalau di sana penatik bapak-bapak nih ya. Penatik san. Celana beten jang, si mujan lagi. Nyemuh CD ibu-ibunya, sing bapak-bapak duduk. Kena wé, kena penangkap wé, gitu lah. Coba petang Tiang né kerapé gas-gas. Yang mangku lingsir-lingsir kéto deh, nah. Karena apa? Kalah né sebel kén doté. Karena malem kéto tadi. Lemah-lemah sebel to kéto. Nah, antuk punika kesucian menjadi syarat penting. Suci manut upacara, hanya dengan kesucian Sang Hyang Widi sida malinggih, sida mayang, maka kabaos Agni Madya Rawis Siwa. Madyaning Agni wénten Sang Hyang Surya. Ya. Agni Madya Rawis Siwa, Rawi Madya tu Candrama. Rawi nika matahari artinya. Surya. Madyaning Rawi wénten Candra, Candra Madya Bawet Sukla, di tengahing bulan ada kesucian Sukla. Sukla Madya Setita Siwa, sira maraga suci, rika jagi kayang linggih Ida Betara. Antuk punika dané mangku nyabran rahina sadina dina ring sesana patut mapeningan. Masuci laksana, kadulurin antuk sesana, memperkuat status kesucian melalui tingkah lakunya. Niki kabaos sesana. Né cén sesanan mangku, ayua manggéng ring taruh banija karma. Sing dadi masuk ke warung né maemper-emper. Né sing maplas-plas, né sing mamakuh. Sing dadi sing nika. Jangankan niki, sing kan bener emper-emper niki. Ayua manjur ring taruh camara yuda, sing dadi masuk arena perjudian. Ki jero mangku niki ampun kéto apa sing? Jangankan mau bertaruh, metoh, masuk sing dadi. Ada nitip dadi. Nah, lisin madué mangku, nah, sing jer kang. Aéng bengkong, terus ngeramal nomor kan. Kadang melajah nyurat apa, duur dulang, terus mistik-mistikan. Dulang, nak tahu dah dulang. Duh, kéngkén, nah, karena memang merubah kebiasaan nika sulit. Né? Duaning sesana niki abot pisan, berat untuk mengikuti pada kari sulingin. Yén rereh kan makita sing madiksa napi ampura napi né. Umur meniki niki sedang kencang né. Sedang demen lali patut nengé, nak isi nak durung 50. Kirang 50 dah. Kalau mungkin bok pun mutih-mutih niki nak bisa dibohong né. Kalau rambut putih itu udah pelan-pelan meninggalkan dunia hitam berarti. Terus semir bok biyen, mara semir biyen masuk dunia hitam artinya. Begitu biyen truna gitu. Makanya jero mangku ampunang, apalagi mesti majenggot nih. Wikan wantah jenggot, barang siapa yang majenggot sama artinya dengan pohon beringin. Karena bingin tuh majenggot dadi bangsing, gitu artinya. Bangsing sulinge jenggot jak mangku-mangku tuh. Asal suba gitu beduur bakah nih gitu artinya. Kan beduur bakah nih, termasuk bulan sipah gitu. Karena itu saya majenggot nih banyak nih. Merenges yang lebih kurang. Terus pernah kayak dari sebatang nih tumo sing dadi kuris gitu kocap. Kisi mau munggah mau aja sing kuris niki sing mau ampek ini sampai. Sulinge nak pragina dalam ini. Nah, antuk punika kesucian menjadi landasan penting malarapan antuk sesana yang kadi ulah mit kesucian sané sampun winintanakena di sang maraga sulinge antuk sesana. Apa itu sesana? Perilaku. Ada basa wahyu manjing ring taruh banija karma sing dadi masuk ke warung nem emper-emper sing nén mamakuh. Ayu manjing ring taruh camara yuda masuk arena perjudian, da ja kanti metoh masuk aja tidak boleh. Ayu parek ring naya dusta sing dadi paek tekén naya dusta, kebohongan-kebohongan, bersekongkol dengan penjahat, ten dados nika asta corah, asta dusta, masuk ring hukum Kutara Manawa. Ya, napi malih kalau metoh. Ini paling lucu, nah, anak lingsir kita. Can pun metoh. Neng, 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 kak, kak, siapa payu? Kita cucunya dulu. Ampura jero mangku. Jero mangku sing metoh cucune niki ning ning benyau nang kakak kang leneng nyok muput anu karya ngantos. Nyapa kena nggih nggih. Tuh, mik ini ngeléténg dong. Masuk munyin, "Kak, Kak, siapa payu?" gitu ya. Dan untuk menjadi mangku memang berat, duaning raga ring Bali ten wénten sekolah mangku. Ten wénten sekolah mangku, dumun di kampus wénten 2 tahun sing ada peminat, niki nak lingsir ke enam kilo aja ngajin drika. Cuman besik muridné dadua, karena tamatan mangku sing dadi yang nglamar gaé gitu. Mungkin ini peminatnya menjadi kendor. Karena mangku itu bukan pekerjaan pokok, tapi mangku itu pekerjaan sampingan. Kalau mangkin ampun mulai di hotel-hotel, nah, istri kan duwé adi tetelu menjabat nih di Ramayana. Di Ardis dan di Fakultas Ekonomi itu dadi telu di mangku tuh. Hebat nak Bali liu di JM. Ini JM, jero mangku. General manager. Aduh, punika duaning pamarna kaweruh ring sajeroning ajaran niki kirang karena dipilih agama, wénten mangku karena nyanjang, wénten mangku karena keturunan, wénten mangku pemilihan demokrasi, wénten mangku sangkané lekesan. Niki sami madaging napi plus minus, positif negatif. Yén ulian keturunan, males melajah. Pé raga masih beketurun mangku nak kanggoang betara keluarga iraga gitu. Sing melajah niki negatifnya. Kalau warga ten bingung alih karena di satu lingsah purusa ring keluarga mangku sané riin polih. Yén nyanjang demokrasi. Ya, nyanjang ini kan napi, apa namanya, pilihan langsung demokrasi ya. Kalau pepas nyén demen ngritik mangku bisa tuh kena gitu. Ya nyanjang pakai mediator, ngerah balian penyanjang ketakson niki. Ya. Ning anggén lekasan biasanya lebih adil lah sebenarnya Pasupati dumun lekasan. Nah, semuanya madaging plus minus. Nah, anda punika duaning kaweruhan manadi mangku tidak ada khusus, ya. Pastika sampun tuna luwih, kirang lebih. Ada satu kasus, Alison madué sebuah buku catat ditulis oleh Putrawan tentang pemilihan mangku. Madan Mangku Sobret. Di pura kuang mangku nih. Ampura ku ampun tersinggung ku nih. Nah, satu nih ku nak ortan buku nih waktu Alison. Setelah kita wénten raris di pura dan wénten mangku, mangku pun nyanjang raris wénten madan I Sobret. Ipun demen matajen. Pas sedang nyanjang di pura, pas tetoyan, tetoyan jelis sing atur pebangkit ya. Ya. Perhatiannya tidak pernah ada di pura karena tidak terbayangkan terpilih jadi mangku oleh si balian nyanjang nika. Pikirannya apa? Selalu melihat tajen, kocok-kocok gitu-gitu ya, Bu. Pada hari H semua tajen kocok-kocok ditutup, ngranjing ipun ke pura. Yang diperhatikan di pura ipun paling duri negak natak sandal ya. Anak nang tatak nih, oh, cari ibu-ibu niki tatak sandal. Yang dia perhatikan bukan proses nyanjang, nih perhatian kuluk nih masuk ke pura, ketel-ketel, guling bebangkit, tuh silap-silap itu perhatian. Amat joh otak nih Sobret. Tanpa diduga dan dinyana, tanpa samandana, jeg kemu bebeliman. Balian nyanjang ngetok sirah nih, cap gitu ah. Nih dadi mangku padahal otak enten ada kan betul tuh betara pandian dadi mangku ten gitu. Otaknya hanya pada anjing yang sedang menjilat, nyilapin yéh gulingan yang nyerekcek beten. Kayang pos ya barang ngetel baca kuluk gitu. Artinya mangku tanpa persiapan. Karena sing ada sing nak cita-cita, tapi cita-cita ini dadi mangku ada sing gitu ya. Pedalem dadi mangku sing masuk sari apa? Akhirnya apa? Pas hari ini langsung diwintan. Amat pewintan ini sing dan berpikir gelam kebus dingin prajani. Mapalian sing maan, makocok-kocok sing maan gitu. Karena imbalan, dok, leh nih kan mangku raga harus ngemang honor nih layak. Uri nak sing megaé to. Nyak blandang kocok-kocok dadi mangku sing ilang pada pencarian aé. Ya. Akhirnya apa? Dugen masih mabas kéngkén dia poéké jadi nang cara naga banda mapayas tuh. Misi kuping nih, misi pis bolong kala niki ya. Terus selimpat semayut, ya sing ngerti. Pokoknya dini ku anyar mangku Sobret ketelun dini miasel. Harus memutih nggih gitu ya. Ya sing ketel sing tadi tiang mau pamit, suwet doang, sepeng desa, oh terus gitu, pedalem nasib mangku. Akhirnya, puniki jero mangku anyar, disuruh minta. Benang sasih wénten petetoyan malih mangku mangda sampun prasida ngantep. Stres. Otakné hanya ludo-ludo dapang cok gasal kan. Jadi orang ngapal puja setengah mati. Akhirnya melajah puja Trisandya bilang peteng kan panak nih, panak masuk SMA kelas 2 nih. Berguru sama anaknya. Dan harus pang bisa nguyang bajro. Gento belajar ke mangku tetangga, sesama mangku, petang mereka waktu bajro. Nak ulian ampah sing nawang sesana roh. Jeg bajran lagi nak bekemu gentane ku tiang nunas ajah-ajah gitu. Mangku nilai nak dot masih ngalih sesari, masa melajah sing tatak endak sino gitu. Sing ada apa nih semah puyung. Mangku nih tunas nih ajah peh sing dadi ku kala suwung jadi cocok sing melajah gitu kan nih. Setelah pikir-pikir ulian sing ada pejati aja bocah sesari. Ki cerita nih. Tapi karena ditolak, budal metulak ipun mangku sobret tengah malam di gedag basangnya duaning doh niki. Nyeberang Tegal di satu desa niki uyang gentang neng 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 kengken aja bisa nih. Kat dipun jumah nih, bin mani semang pebelanja ke warung numbas kopi bo bejur satu tuh betara di dalam bisa aja melancar. Kedek mangku sobret pada raga bisanya ulang gentau gitu ya. Keren banaspati di pura dalam besu. Neng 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 milah deh ya kik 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 kita kita. Nyeng lah satu denak lingsir ngai satu tuh. Anggon mubah ada kiap. Nah, itu nak kleson. Artinya apa? Iraga sareng sami sing ten triagia kal dadi mangku. Sangkal yen mangku mangkin tuna luwih mohon dimaafkan. Kesama kena pun sira sang jero mangku. Yen sulinge seken maduwe nabe kelicen ajah-ajah. Ya, aduh punika mangkin punapi duaning jagat mangkin sampun melek. Untuk bisa meningkatkan status jero mangku, pastika sampun kodat duaning pun sepuh-sepuh. Ya, nek anyar-anyar niki wenten mangku sikaja kenyir-kenyir nika masih muda mangku. Kemuda niku. Sekarang mangku kan? Ya, kini aku terus, terus. Ya. Kok kene double lingsir ke kudiang tuh. Margi cara rangna tua bae boy. Kengken buntut suba kenyel menek tuun kena asam urat tuh kengken mangku gerudut-gerudut. Ampun akeh nuntut. Wonten puniki. Kala nyak ke nak dadi mangku jani kangwang. Tuna luwih sing bisa memantra kangwang mesa koné nggih hanya mangkin ta sapuniki banget asa anak desa ring para jero mangku duaning gumi suba melek masyarakat banyak melakukan tuntutan di TV kan ping telu ceramah wai ning roh senentang pemangkuan ping puda kadena bulan sasih ngeten. Niki masyarakat mulai ideal nuntut pangkene mangku pangkene nah itu jak mewah sen ngerasa. Wonten mangkin apa? Saketelinge ngambek ring sesana, mari kita kuatkan prinsip untuk melaksanakan sesana nika menten jero mangku. Kadi basa ampun, ayu manyeng ring taruban ija karma sing dadi masuk arena tetaring, camara yuda. Ayu nan parak ring naya dusta. Ayu padi pikul-pikulan niki sampun. Banyak permasalahan yang panggil nak lingsir. Kata pikul itu artinya jangan sembarang memikul, bukan monong. Mikul niki artinya apa? Tanggung jawab. Nggih. Napi malih mangku kantun anem, kantun grehasta, tuntutan besar. Terus dan boleh imangane layak. Alit-alit ini sekolah, nagih sepeda motor ngayah Vixion. Tadi ngleneng mangku di tiap dealer. Neneng ayu redi, ya redi. Kemudian leneng riki ku, tadi bayar motor ban pujo. Sampun ya mau puja, mau pujaan. Yen tiang berapa puja? Paling ngemet mangku sesari 50.000 rupiah, ben kalut ada nak ngatur. Di ke pura paling ngalih siwek kalau bang mangku. Jadi apa dah? Antuk punika ngiring seimbangkan antara aturan dan punia dengan diatur Betara punia. Pis biru-biru isina dadua. Seger mangku ngleneng. Tenang, ku nak lingsir bela ku. Pembela patén sulinggih pembela. Oke, karena sing maan sesari niki pemangku dadi Betara tedun, nira né kuasa wacana. Akhirnya apa? Setiap ngatur apa harus masuci, mabébék, ukudan gitu, nah, nggih. Karena kapah-kapah ya maan aturan, sing gitu tetagihan. Di Gianyar pernah ada satu ngaben pemelin tirta banten kosnya bisa 7 juta. Karena setiap pelinggih di pura harus misi suci, mabébék, ukudan dengan sesari sekian standarnya. Karena mangku drika ngalih gaé. Belin tirta kan, nika biaya upakara nunas tirta kan 7 juta di Kayangan Tiga, coba tuh. Kenapa? Karena mungkin masyarakat tidak menghargai. Kehidupan mereka berat, sementara berada di daerah pariwisata. Di Gianyar kan daerah pariwisata nih. Daweg niki wénten mangku suud di Celuk, di Celuk Sukawati. Kéweh sang daerah mangku rika. Ngadéna dadi gaib no. Duka sing mana di mangku rika gitu. Ki bermasalah. Antuk punika ngiring sareng sami biasa yang jadi mangku adalah pasukan atau laskar tak berguna, liun tua-tua mangku. Kan laskar tak berguna ya. Antuk punika ngiring duén kal melajah mangkin kadinané berat. Ngapal puja berat. Liun mamerek TV makejang apa? Kuning, sap. Mangkin masuk ja kangguang pepolosan, hanya mangkin tuna ring sajeroning puja, tuna ring pangantep, laksana mangkin becikan. Nika awan ayu padi pikul-pikulan, sing dadi ngawag nyemak sesana. Nggih, ayu tanpa tali, tidak pernah terlibat dalam urusan perkara sehingga diborgol masuk penjara. Nggih. Ayu manjing ring umah wah namping bebatang, sing dadi masuk ke umah anak ning lah mati ya. Ki masalah niki. Aja perdebatan. Yén di keluarga mangku terus mati dija mangku ngoyong. Nggih, punapi jero mangku? Kayun mangku ke mana mati? Aku. Kayun. Kayun men raga ngelah ngudiang sing damping. Tapi yén mabuaka melali kemu sing dadi. Kalau biasanya mangku bobotoh, biar sing dadi adadi begitu. Karena magadang pedang sing main ciki aja. Minawi niki mangku-mangku kita. Ya, dan dengan demikian, niki ayu pangan kinum mengkana ring umah wang namping bebatang, kala yang sira weruh ring aji pedusang, tan kekeneng kacuntakan, wénten indik nika. Ya. Yén kulawarga ana ping ara pejah, mangku keni sebelan pitung rahina, yén tunggal nata, keni sebelan tigang rahina. Niki aturan main. Ya. Kidang niki wénten petakén, mangku nu anem, dicalu nampak siring. Mangku bereproduksi ngelah rare, pian. Krang jek leneng mangku palit, neng, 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 gitu. Yu ngelah bébé, pian. Yang ngelah anak alit, begitu ku engkén ke cening Gus, nyeng umah hari-hari. Nah, tios nak isin, berarti sing ku nyimpan-nyimpan ya, bertanggung jawab, tiang mangku gedé nak isin gitu ya. Sebel nyana niki tiang gitu. Yén ku nyetak sing sebel ku gitu. Bikin dapat aken. Tuh nak isin. Ya. Niki kakne mangku pun lah cucu, terus mangku niki, tane mangku pun duwe cucu, keni sebel kakne gitu ya. Punapi yang kira niki jero mangku? Yang maduwe putu sebel mangku, eh? Tunggal nata? Yang ada benarnya sing sebel, karena sebel kelahiran menyangkut ayah ibu dan kamar yang dipakai. Sing mangku kena sebel bejel nak bisa saut barang kane ngai dah. Heran. Kalau tidak, walaupun satu pekarangan, ya diastun duwe putu, tidak masalah, karena Kesebelan tentang kelahiran nika Mas Rare wantah yayah ibunnya muang tempat tidur si bayi. Nika né sebel ten natah sebel. Nyak kéto sing makejang sebel, ngelah keponak sebel, nyak béda ngayah bé sebel ngan pangus. Sengkok Sang Tilejun lantas tiang sebelnya kadung né misang lan acrek. Itu ngenah aja lengit tuh. Bau nak saya kita, né teka dia pengabéan padahal ngeliu nyaman apa tiang nak modal gitu. Padahal modal kan kalau kayak niki, yang ngerkasih, sekepanak mati sebel gitu. Asal apa teka ke semua sebel. Raga kali sementung ke lantas itu mulih win gitu. Oke, ceper, celemek, utang, di semua bokoran, selaka, apa mulih gitu ya. Jinah kan saya sebel. Nak misi bungkung momon, rajang lagi sret, layon ya getep gitu, tak yuk berkentas, penegol né. Cuma nak isi celempung jadi kan, tiap ya dua nak isi, tiang nuduhin kita isi, lunas, isi sebel né, dah. Burbang bungkung masing sebel lah. Né paling sebel, né paling sebel, lima kebot né. Sebel pidan. Muka belakang bilang semangat né. Yang sebel sih kéné berarti musbah. Ketika ada Sang Atman dalam diri, hilanglah sebel itu. Makanya mangku nuju dot pasidikaran, wénten nak kulawargan ten kantun, siagang raga tinta pangukatan dumun. Rauh saking Sang Kalayu Sekaran, masirat malih. Apang manah magaé wastu ikang béda, keneh né ngajak mabinan sebel kén sing sebel. Mangda wénten cihna untuk menghilangkan itu. Yang dumun kan ampun wénten dresta, ngancuhang toya ring rabing dapur. Mangkin dapur bu mépét milah dija kadang tak cacar tur anu, ya cacar. Mémpér-émpér milah dapur to. Nah, duk punika nikilah dasar mangku tan wenang kesebel. Kesebelan yang paling berat adalah kesebelan melakukan, melaksanakan perilaku tindakan yang tidak terpuji. Nggih, asta corah, asta dusta, napi malih nglaksanayang napi sané kawon sapta timira niki sampunang. Napi malih nyewanggara pamarginé. Inggih punika napi? Kasus terjadi perselingkuhan sampunang. Ledangan niki, nanti saya sering mendapat laporan, mangku selingkuh ya tukang banten, ya. Banyak kejadian. Tapi yang kenal-kenal, mangku juga manusia. Mangku punya selera. Ya, Kak? Duaning raga sampun maplangka, destari sampun mabebet, niki windu sampun patut nénten. Yén lingsir-lingsir niki ten cumpun ampun dadi cara kendara apa metek niki sing magigi. Né ané manem di pamekas mangku niki. Antara mangku dan tidak, di kepura mudang mangku, di ke kafe denak truna, niki repot. Geja kénten sulinggih wénten kantun kénten to. Sedang nyurya suana, kring, kita telepon, dipanggil oleh Will-nya, coba itu. Suud nyurya suana napi? Langsung sama sopir pakai topi, pakai celana panjang, wakuncar. Ada suud mesti lalu, abot temus pujaan ya gitu ya. Mudah-mudahan nak lingsir dan kena-kena paling akéh, kegodaan dan nak lingsir paling akéh. Tapi waktu punika, nyabran rahina kecunduk sareng mahasiswi ring kampus. Nah, rika-rika mriki napa? Itu tadi juga ada mukanya tadi ya. Itu malih. Sayuwaktinnyané da ja dadi mangku, jadi masyarakat biasa saja berat. Sangat repot. Yén anutin sesanané makasami, hidup bergrehasta, berumah tangga berat, hidup brahmacari berat, dadi sulinggih berat, dadi pemangku berat, semua berat. Oke, wénten mangkin sapunapi? Justru melalui disiplin, tapa brata, yoga semadi, pengeret indria, manut sesana muang silaning pemangku, niki ngawinan iraga sayan-sayan napi kapagehan dening sesana, ngawinan kesucian nika meningkat. Nggih. Duaning Sang Hyang Widi maraga suci, ning jero mangku sampun suci, sampun. Tios saking punika, tan maraga suci angga pribadi manten duaning sang pemangku manut keteang ring lontar. Sukertining pemangku wantah pragan rare angon, jero pangku niki adalah pengangon. Yén bahasa Indonesia, pengembala. Sira né gembalanga, sira né angonanga, i krama. Maka ketika jadi pengangon, apa yang menjadi kebutuhan daripada orang yang diangon patut kauningan, antuk punika weruh ring tatwa agama muang indik muang sulur. Antuk punika tan dados mangku ring Ida Betara, nak tan dados paduegin. Kuatir kepada umat, umat menuntut lebih sama kita. Minimal uning niwakan dewasa-dewasa alit. Yén dumun niki mangku paling sing nawang dewasa ngubuh kucit, melesin kucit, nanem buah-buahan, nyepek taru, asal suba di Redite sing dadi ngentep né mabuku, yén kajeng rendet nanem né nget-nget buahné kénten. Nama gencet-gencetan. Nikilah pawarigan kesehari-hari padewasa, niki patut kauningan. Ngemang petunjuk, dikénkén kuda jero mangku merangkap dadi balian, bedik niki pang nawang sesikep tu cucun titiang dan siap-siap peteng ni kangku, punapi anggén. Pasti mapicak kesuna jangu né anggo, gitu pun. Ya. Ya. Apalagi mangku dalem, ya mangku Prajapati, getih ijo isiannya nih kan. Dekat dengan Dewa Maut, nika sira mangku Prajapati niki. Oh, nika apa? Jangan macam-macam sama mangku Prajapati. Yang ada macam-macam kanggo, yang kayak dot hidup, dot mati. Dot putih, tak ya, pada selam gitu ya. Ada menikah. Jadi apa? Mangku harus memahami hukum niskala yang kadi kabaos mangkin mistis. Mistis akan asak apabila ada kesucian. Mistis nika kesidian, napi malih kal nedunang Ida Betara ring tirta. Oke, apa? Ya. Jadi, kamu masih aman itu? Oh, ini? Aman? Oke, baiklah. Aman. Duaning swadarman mangku niki abot pisan. Nggih, ri sajeroning imbalan yang harus diperoleh niki wenang mangku luput ring ayahang desa, yening anggen ring kahyangan desa. Polih pah-pahan yen laba purane madue laba, ri sajeroning anak masesangi ngaturang dane mangku wenang. Polih pah pinaruh sanga. Walau mangkin ampurayang sing ada sing mangku di Kahyangan Tiga sugih niki ampurang niki nang isin. Mangku yang kaya lah mangku dang kahyangan. Pura-pura di Bali batur, besakih, tu baru sugih mangku. Ya mangku dalam puri sing kotak nih. Terus nak mena atma kan penebusan ngono. Udah masuk tiap hari, nggih. Mangku niki napi masuk? Beli sabun sing cukup. Cuma kalau pelih kan anak. Nah, duk punika ri sajeroning kepatihan mangku polih mangkin ke apa? Jaminan saking krama bahwa kalau kematian puput tan wenang mangku pinendam ri sajeroning antaka. Keni soda ri pamurwaning bumi, awak punika wenang mangku abenan olih i krama desa. Iki hak-hak yang diperoleh. Mangkin punapi antuk mangkin. Nggih. basah. Kalau lebihan basah sing luung nih kan. Nah, kita lantur. Raris duaning mangku puniki orang yang disucikan ring pura, maka i krama patut memperhatikan hak-haknya, jangan dituntut kewajibannya kemawon. Mangku taler asapunika, mangku tidak boleh. Nénten dados kuasa wacana ngraga harus main kata harus, harus kéné ten dados. Bawa ke sidang. Duaning mangku wantah jan banggul di pura boya penepas. Sang penepas kebos sang maraga putus sané kasinangga sulinggih. Yadiastun mangku yusané lingsir kén titiang, titiang maraga pemutus niki. Nggih. Maka sulinggih lah yang mutus, ampunang mangku. Hal-hal yang berbau prinsip mangku ndak boleh mutus. Maka kebos pemangku itu pinandita. Ralat bahasa tadi, sulinggih pandita. Artinya hanya sebagai yang dipanditakan, menjadi asisten itu sulinggih. Nika kebos pinandita, yén kadi pamarginé, yén kadi raga marga makta kendaraan, baru SIM C yang dimiliki pemangku. Untuk sulinggih, SIM B umum. Apa napi dados? Yén bisa, wénten. Sing kita masih. Yang kita mau Jakartawan, yén bisa nggih, karena dipelajari nggih. Mangku ten dados. Antuk punika kewenangan mangku ten dados nglangkungin sesanan sulinggih. Muput karya mangku sing dadi liwat tekén kula gembal. Bebangkit mangku sing dadi. Makejang puput mangku sulinggih sing puyung ya. Sumantak nenek-nenek mangku dadi ngambil. Caru kadi panca sata, asal suba manca sanak sulinggih madué, kecuali atas panugrahan sulinggih. Itu lain lagi perkecualian. Nika hukum berlaku istimewa nih ya. Dumun kan akéh kan. Duaning doh genah sulinggih, hé. Kau wénten istilahnya waraga, titiang ten nenten, oh, sulinggih nak mangku kan puput kita kéngkén nak mau gitu. Daerah nika. Daerah Cakdi Penebel Ngalerang nika nggih. Teng Pudak. Ngalerang ten sulinggih muput. Tahun niki hasil ngaben teng Pudak naon di puluk-puluk. Tenang sulinggih yang kecap cendak tuwuh kecap ngaben. Yang makin rauh cuma saya mriki sing kena saya cendak tuwuh. Karena apa? Itulah bargaining posisi karena ada kubayan wanga. Iya, niki disebut Cokorda Gunung melakukan bargaining posisi jak Puri Tabanan, dong apa sulinggih waé gitu. Saya akan mau melindungi Anda, gitu, nak politis itu liu misi. Mungkin mangku ampun, nyai raga mangku, cara mangku kala, beraja biasanya akan ngresigana mangku meraga ada. Kok? Resigana meraga. Oh, namanya resigana harus meraga resi, meraga wiku, sing dadi mangku. Maka itu mangku kebaos nganteb. Nénten muputang. Sulinggih wau muput. Duaning napi? Sulinggih disebut pemuput ketika sampun mabusana agung ngadegang catur dasa siwa. Yén papan ring sastra dané mangku wau malinggih ring siwa sekala, bawati siwa sekala niskala, sulinggih siwa niskala. Nika kabaos muput, antuk punika mangku nénten kabaos muput, wantah nganteb. Nggih, antuk punika tan akéh sesamané harus uning antuk japa mantra akéh, kangkat nganggén sa, kala dina kala pangasren Betara, dados muang kewenangan nganggén puja pangastawa, wénten sampunan akéh. Mangda aturang pejati siki mantrané 2 jam. Niki kén kuda mangku masih mapetangan di Buleleng, panggih nalite sami mangku mapetang, oh, mau ngrapat, tak, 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 gitu. Naraca mudra pang netra, pang netra, gitu. Apa aja sing no, gitu. Mangku sing dadi mapetangan, api bisa mapetangan, dia renang artiné. Sulinggih wajib. Nah, inilah. Ini sejelasnya sesana-sesana untuk punika. Yéning kantun wénten pikobet pamargin yadnya muang penepasan padéwatan ring désa pakraman, wenang tunasin ring Ida Sang Maraga Sulinggih. Mangda tan terjadi konflik internal di désa pakraman. Prajuru nganggoang kita, pemangku nganggoang kita, akhirnya bukan Tri Hita Karana, Tri Kita Ngaranayang. Kalau wénten pikobet harus cari jalan netral lagi, lepaskan masalah di desa, masuk ke dunia sulinggih, tunasin Ida Sulinggih. Mangda ten prajuru maju sareng mangku, ning maju, maju ya. Bareng masekan gong, magonggang. Sang Hyang Sastra, ada mrika sira, Ida Sulinggih pemutus. Nah, ri sajeroning duaning mangku puniki gait Betara, ngateh umat, umat malarapan bakti, wénten sarana sané kabaos upakara, sané kabaos bebanten. Manut sastra nyén dadi ngaé banten. Wong durung sudiksa tan wenang gawe kang bebanten, kéwala wiku patni juga kelawaning Sang Maha Rani, arti Sang Maha Patni artinya rabin Sang Naténg Ratu tekén Ida Sulinggih Istri. Antuk punika sané wenang kasinanggeh tukang banten adalah Sulinggih Istri. Sané kabaos Sang Tapéni. Raris Sang Welaka utawi mangku niki kabaos Sarati Banten. Bukan tukang banten. Duaning sastra maosang kéwala wong durung sudiksa gawe kang bebanten ketarap dening buta, yén sira pejah, gelaha, atmanira, umanjing maring kawah tamra goh mukta. Kéwala yén tan wiku patni gawe kang bebanten, wenang pinrayascita rumuhu. Oh. Pejah kaya itu Sulinggih Istri, boyok Sulinggih, eh. Tadi ngaé banten ngudiang sing, nanging dadi né ngaé Ida Sulinggih. Tirta anggén muputang, tirta malarapan antuk puja. Pati ku. Nah, Ida Sulinggih tirta pamuput. Antuk punika ring sajeroning duaning banten puniki boya ajeng-ajengan Betara. Élingang niki sampai sabar, kalau karnané pasang becikang nggih. Sinambi mireng munyin ujan, mireng suasana lingsir niki. Duaning banten puniki boya ajeng-ajeng Betara ring sastra kabaos yadnya prakerti sahananing bebanten pinaka ragan tetui. Anggan iraga sahananing bebanten pinaka warna rupaning Ida Betara, sahananing bebanten. Munggah, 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 Ibu. Ya, sami munggah mabatin, nah, lingsir. Ujan bebalih rumah ceramah. Apa nempel mrika kebucu, dados, dados? Nggih. Aku sampun lagi kuliah, ya. Ya, cuma orahan niki, mau mati mau mana? Rekam, rekam oleh nanti. Jangan itu. Nggih. Suarane nggih pirang nggih. Yen aja dicel mrika dong suba ya, anu. Kita mulai. Antuk punika duaning banten warna rupaning Ida Betara, banten pinaka ragan tetui, banten pinaka ananing buana, antuk punika sang ngawe banten wenang taler sampun kasucian wau kabaos Ida Sulinggih, ya. Raris, ngaé tetandingan duaning ngaé manungsa, terus sing dadi lebih-lebihin. Ayo kita lebih-lebih tetandingan. Ayo sira angwang-wangi. Ayo mucuk lungsur, ayo sira angawu-ngawu. Motorin, ayo angawi-ngawi. Nggih. niki. Ayu ulah subal. Antuk punika sang maraga sarati tan dados nganggén kletak bayu. Sampun Betara tenang komplain. Ya, antuk punika ri sajeroning matetandingan sing dadi ngortang nu barang né nges-nges. Wenang sira ayuwa ujar gangsul sing dadi mamunyi saut, sira ayuwa ujar bergas sing dadi munyi dengkak-dengkik, ujar ménak po sira waraken. Ri sajeroning nanding banten, yén nuju ngayah ka pura, pastika nganggén pakaian adat, mula pepesé jumah nanding suci nganggon celana jojor. Tingkang-tingkang, Bos. Kali itu pas udah tukang banten, itu ganti kamené kan, celana kamen nganggo kéto. Pang maselempot, semeng, sebenarnya nyemak banten, mambuh, malu cakup pelima, nyitang dupané, mara ngawit, kéto nah. Mara bangun sing masugi, suba mecuk suci. Sing ketularan suci to. Ya, cemer suci. Maka ketika ngambil banten, terus terang niki selalu mencontoh, kalau malamnya dia sudah melakukan sesuatu, besok pagi pakaiannya semua dilepas. Di baju ibi melekat boné, nu nanding. Baju ini stainless, stainless glass. Tuh kan, gue, kemang kucit ngamah tuh nanding tuh bobok jak bapakné tuh, udah. Maka ibu-ibu harus ganti pakaian, pakaian yang sopan, yang bersih, ngaku panglima, dua napi. Banten itu bukan benda biasa, tapi roh. Yang penting pada pikayun sang ngaé banten, semakin kotor rohnya, semakin semerawut, semakin ugal-ugalan ngaé banten, maka yadnya itu tidak berhasil. Ya, yang kedua lagi, namanya banten dasarnya uling tetuasan. Tetuasan yang bersatu sama lain karena wénten semat. Mungkin kan semat itu nanggo plak, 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 gitu. Artinya kita mengumpulkan semua potensi. Sing dadi ego ngaé banten, banten anténang dulu muani. Tumpeng pinaka muani, penak pinaka luh, ngéten niki. Maka itu dalam banten harus kita mengawinkan semua potensi. Yén ngayah ka pura harus punya manduman. Sing dadi monopoli, mara bisa sing jang bang timpal. Karena takut ilmunya berbagi. Tawangnya, lha, raga sing pura mani to. Pang raga monopoli tidak, harus diketahui bersama. Duaning banten itu kerja gotong royong, patut terang lawar. Kan gotong royong nika, nika lawar makanan bergizi itu. Punya aja ngisi to. Uling ngaé mengé, ngaé basa, netek makejang sat batu ada, sat kayu ada, sat besi ada, peluh ada. Kan bergizi to. Ya, di ngadon lawar padas beda icicipnya malu, peluh ngetel, limana mah yéh. Nyong, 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 gitu. Dumun di Badung dagang lawar penyu sing mabaju, kutah bajuné. Ya ngadon serapah, maduk ketone susunnya ya serapah nih. Jijik dilihat tapi enak dirasakan. Aduh, punika, kaya banten niki pang bersih. Ya, élingang duaning banten itu warna rupaning Ida Betara, raga ngarca ring banten. Nah, pratima niki banten, tapi pratima temporer, bersifat sementara. Élingang niki. Wah, itu bahannya sing dadi kamar, sing dadi angon barang lungsuran, buin. Ya, duk punika dadi jait malu, tapi wus nika wenang pinaraya tirta. Maka di rumah soang-soang kalau kita mesti harus ada tirta griya penglukatan dan pembersihan. Sing dadi ngaturang canang, meli di peken jeg langsung ayam meli jebos dan harus ketisin tuh. Kalau tan marupa dadi penglukatan pembersihan nika kantun marupa bunga sareng apa ya? Dedaunan, dadun flower, dadun kan niki dumun kelapane. Kalau mangkin, pas nak daging nih, nanti gumi sing karuan berubah gitu ya. Nika pula awak-awak banten meli proyek kalau begitu panitia tadi calo bantang dong. Pokok menang aja nih tendernya lah gitu. Oh, ini ketua panitia dan prajuru harus dini ngalih banten. Adi gitu keco aja karena cuma malu nang pipis 10% tuh. Ya. Akhirnya apa? Niki wénten di rumah di Dendatan. Kita Yén suud makarya bak bedék, ya, dék, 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 dék. Sponsor gaé paling malu mati. Mungkin ada ego, makanya itu mungkin dadi sing ego di pura. Pang mabesikan, candi rengat, bisa masuk ke tengah ke jeroan, ada candi kurung, pang mabesikan di tengah. Kembalilah pada tugasnya, jero mangku, silakan di jeroan. Icén tirta ngesisin di krama, ya. Prajuru juga demikian. Untuk punika pelinggih kan niki bersama-sama nih. Kan patah jadi pelinggih niki. Ini namanya demokratisasi. Yang selama besik masuk ruangan selesai. Niki ada ruang cukup, ada ruang linggah, sing merato. Ya, kati pengang mangku ngatur singgih pukulun paduka betara dari Sabang sampai Merauke gitu. Dan kene ada. Akhirnya tiang nak lingsir pas sering ke desa, sira mriki riki nak lingsir ten wénten plakat ten uningin titiang, banyak kasus. Karena apa? Riwayat pura, histori pura, sejarah pura satu dengan lain mabinan. Akéh nganutin sastra, ada punika niki menjadi pikobet kepungkurukan untuk generasi muda. Berbagai jenis banten, taler sapunika, ada punika ngiring mangkin waliang ke sastrane. Oke. Nah, lingsir meniki manten, ada sering sajeroning paikat podalan jelih. Jelih itu artinya berisi. Berarti selama ini odalan sing puyung ya. Sebenarnya jelih bukan puyung, tapi wénten disebut piodalan adi, piodalan alit. Apanya yang alit, apanya yang adi, sarananya? Kapan disebut perodalan jelih atau nadi, asiki wénten pamargi, apa namanya, ngumbang pisan. Nadi pisan, sepen pisan. Oke? Yang di nyepene odalan alit ketemu sareng purnama, duaning pawukon ketemu sareng sasih, sasih nemuang titi. Titi niki artinya penanggal panglong, abi. Titi Sukla Paksa kabaos penanggal, titi Kresna Paksa kabaos penglong. Wénten sebos uku nglawean, arahina nglawean, satu hari dua titi. Ping 4 dadi ping 5, ping 11 dadi ping 12. Ika titi wastane. Niki nemuang niki raris taun pawukon, iketeng pawukon ketemu antuk Surya Chandra, tiga kekuatan satu hari niki, kata. Duaning ketiga kekuatannya, maka upacaranya harus lebih besar. Yén nyidang. Yén nyidang. Dalam kondisi krama paceklik punapi? Wénten élingang. Yén sampun saking saket élinge ngambek, Tuhan tidak akan membiarkan umatnya. Nggih, ada punika wénten pembinaan malih akidik, sajeroning napi? Wewehin antuk catur. Nyatur mangkin niki. Pasti nyatur, yén titiang sisip ten napi? Mangda ten ngingsah, titiang catur sari, pang nyidang nyelan padudusan. Ke bisa kalau tidak mempunyai dana yang besar. Yén sampun niki kan lagi ngingsah, unggah sunarya aja. Netegin gitu. Maka itu bisa diambil kalau di perumahan pas odalan alit puniki, merajan alit pas wénten piodalan, kanggiang nyatur sari manten. Oke, itu punika niki deh. Kenapa harus nyatur? Karena kata catur ngebek. Catur itu pempatan agung dia. Niki Ida Betara ngebek ikang jagat, awan ngarianang catur, catur niki nak ten katut kén Betara, linggih Ida Betara. Duaning linggih Betara sami wénten penjayan-jayan kabaos abiseka niki kawasan tirta padudusan. Wenang mabebangkit, nggih, wenang mapanggung ring jaba, oh niki mapanggung. Nggih, daging catur lokapala, sareng mapanggungan ajeng siki manten. Mamua papat duaning ring jeroan nyatur, mempat niki taler mempat. Niki Ida Betara Sang Hyang Catur Buana ngebek suécané akéh to. Maka lian ada nak makarya. Nuju purnama nemoning piodalan ring sajeroning pawukan niki kasenanga kantun utama. Utama pisan. Nikilah kasukseman. Maka ring sajeroning utama ring waktu kala iraga raris ngarcana Betara, maka duh punika wara nugraha Ida Sang Hyang Widi. Kocap manut sastra akéh jagi kapulihan. Semeton niki tuh, niang seriak aja, Bos. Suéca niki. Nah, mungkin ampun terang malih, ya. Malarapan pasuécan Betara niki ngiring iraga ngwaliang malih, karena hidup ini kauripané puniki wantah makerti laksana sané becik. Benjang pungkur ten wénten kocap Sang Suratma mataken kuda ngelah mobil sing ten kéto. Apa né gaé di guminé? Punika semeton sareng sami ngiring anutang sesanané dados mangku, dados krama, dados prajuru ring désa pakraman. Ris punika tidak ada tinggi rendah. Mangku tidak lebih tinggi dari prajuru. Mangku adalah pelayan Tuhan dan pelayan umat. Nggih, malarapan sebagai pelayan Tuhan, iraga prasida sebagai melayani masyarakat bersama. Nggih, ingin saudara nak lingsir kan pelayan niki. Kadi waos wau tuni semeng jam 3.30 pun matangi kan karena melayani. Dari hasil pelayan nika umat menghargai, itu sama nika. Nah, jadi bukan jual beli sistem. Nggih. Itu matangi semeng nak ngaé pengantar, beliau kan aturnya sari gitu. Musik makarya ada nak atur sari. Harus ada kerja, ada hasil. Tapi jangan hitung-hitung mani muni kan bayah titiang bapak lah sing ada kaitan. Ketiang kuda yang naur dia pengantar sing nak lingsir kuda yang lapis dogen bedik itu ah. Nah, sing ada standar walaupun di lontar tirta sekian tali gitu. Kéngkén lihat umat orang kasih makan anak aja susah. Nah, kuda aja banyak nyidang gitu ya. Sing ya bener nyidang siliang malu. Tan, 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 sama nih kami ya. Kali saya ampun boleh gaji tiap bulan dosen tersertifikasi lagi. Sebentar mau selesai doktornya kan. Menék profesor kan memang tunjangan profesi ya. Nah. Tapi kalau bisa ya diperhitungkan juga. Gini kenapa semua? Nggih, punika semeton sareng sami mungkin ngiring lanturang mangda polih padarma tulan niki, Dik. Muncuk-muncuk mangda nambel lingsir niki. Ya lamun kadi ampun kedék pekenyeng niki kan ada masalah nih. Raga ngalih bakti kan masih cek. Masih cek masih kedék lagi. Bu kejang kedék sandal mecok alis betara apa ledang. Jadi apa dah? Nah, kalau dia terus kedék ke Bangli aja ya. Nggih, amunika nuwun sira arsa jagi mataken, sadu apa istilahnya, madarma tula urusan. Ampun 1 jam nak bisa membahas langkung 10 menit niki. Tak terasa sampai jam 4.30. Nggih. Durusang sira arsa. Inggih, asapunika sampun diwau kapiragi inggihan linggih Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda sampun Ida nyobiahang majaran ri sajeroning inggihan sahanan, napi wastan sesananing pemangku lan sarati asapunika taler suksmaning piodalan jelih. Majeng ring krama lan awatu menawi wénten ri sajeroning inggihan pitakén durusang né mangkin aturang ring Ida Pandita mungguing ri sajeroning pitakén Ida dané. Durus. Sira arsa riyin ki, awite. Makenan indik pamargi wau sampun kaodar indik piodalan jelih. Nggih. Ring titiang niki ring krama désa pakraman. Ring anjak acara odalan alit niki Ida Betara lunga ke Beji. Terus santukan niki jelih. Sapunapi pamargi sané patut. Yén titiang icén mangda sami semeton titiang riki ring désa uning napi ka segara melasti, kinten manah titiang. Raris niki ring sajeroning sesanan pemangku, titiang jagi nakénang indik sesana sané umpami jero mangku titiang wénten tiwal ring sesana, kénten. Nah, sira patutné sané memberikan sanksi. Nah, duaning ring désa pakraman wénten kahyangan tiga, wénten pamaksan, nah, ring kahyangan tiga sira, ring pamaksan sira. Niki kaping kalih. Kaping tiga niki wénten pamargi sané kémper antuk titiang. Ring sajeroning mamenak utawi ka Beji, ring Ida Betara mawali, ring kahyangan utawi ring suang-suang pakubon punika, ring dija patut ngaturang panyanggra segehan punika. Nah, duaning ring pakubon niki wénten palebur. Raris wénten ajeng, ring ajeng apa kurang Ida Betara nika ring pamrajan nika wénten. Nah, ring kahyangan niki wénten jaba, wénten jaba tengah. Nah, dija niki sané patut. Inggih sapunika antuk titiang kirang langkung suksma. Nggih. Siki duaning niki piodalan jelé ka beji napi melasti? Apa beda ka beji jak melasti? Melasti ka segara. Ah, ya kan tempat itu beda. Ka beji Ida Betara mesuciang. Ngatur ayastu pitanu, ayas ngias Betara nggih. Yang cara istilah salon. Mangkin yén ka segara, kéngkén kasuksman melasti, manut lontar Aji Sumendala dan Sugarigama, ngiring prawatek déwata kabéh, ka telenging samudra, amét sarining amerta, anganyutaken papa klésa letuhing buana. Kalau memang tujuannya sama-sama pesucian, ka beji, oke. Ka segara, ya, gitu lagi. Orang beda tujuannya itu. Sing Betara manus ka segara, wé. Itu nganyutaken papa klésa letuhing buana, amét sarining amerta, berarti kan sing ada nyuciang pralingga. Ini tujuannya. Maka itu yang namanya kata jelih ini kan ngalih amerta. Ya. Kalau pisananga melasti dan ka beji dianggap jadi satu ketika ka segara. Punapi sané patut, gitu. Niki madué istilahnya aturan main. Ya. Sing dadi ulah-ulah yang suba gedé gaya anunya, pasti diperluas acaranya. Ya. Yén sing lantas nyidang, umpaminipun di daerah-daerah pegunung dija ngalih segara, pasti ka danu. Nggih, atau ke sumber mata air. Lamun mangkin ten nyidang ka segara, kéngkén carané? Tirta segara tunas bakal ka pura dadi ngudiang sing. Tapi lamun dot maplesir nak alam agama Hindu nak urin raga cinta lingkungan. Nikilah disebut teoekosentris dalam bahasa kampus. Bertuhan melihat di lingkungan. Ya, pang maan masih Betara refreshing ka segara. Kita juga senang sama nika. Maka agama kan prosesnya ngalah ica. Ya, ki dasarnya. Jadi melasti ka segara. Ring sesana punapi niki? Ring wénten mangku piwal ring sesana sira? Prajuru ngetarang. Waskatnya ada di prajuru. Aturan jagra winu. Mula jebos dan picang mana? Kramaning pura. Yén ada mangku ka pura sing mandus gitu pamané. Wenang i krama nyiramang mangku gitu sih ya. Wenang mangku koros kejuk niki ada sastra niki, niki ada mana lontar kramaning krama pura anu ngomong pura. Nggih. Kita 57 dibuat lontar nika berdasarkan pipil-pipilan sami. Nggih. Yang niki bel dumun tiang bin telun dong niki nak lingsir pernah di kebet-kebet dumun buku yang buku siki hilang yang dija ngeroh biyen. Tuh, jadi dengan demikian, karena mangku itu bukan sebagai sulinggih. Kalau sulinggih salah, siapa yang menegur? Bukan masyarakat, tapi nabenya. Ngecap perucut juga nabenya. Lebar nabenya sira, nabe istri, lebar nabe istri, nabe putranya, lebar nabe putranya, semeton di Dharma. Ki aturan main. Piraga mangku nyén kalau bani negur gitu ya. Ada yang negur kok. Lamun sing nyak ningeh munyi pang Betara negur. Raris punika maksan jadi maksan Kahyangan Tiga lah Désa Pakraman. Raris punika menak saking Beji dija niki. Wénten di Lebuh, jaba sisi napi jaba tengah, ngiring raosang dumun pepalihan pura, jaba sisi wantah adah, jaba tengah madya, di jeroan urdah, sor madya luhur. Jadi ling dija nak menak nih. Karena konsep kita Ida Batara jagi linggih ring swarga bhur buah suah, maka konsep dari bawah dulu menek. Maka konsep kita menak tidak di jaba tengah tapi di jaba sisi. Ya. Di jaba sisi menak. Maka itu dija panggung ini catur lokapala melinggih ditu menak. Oh, di sini dia driki menak. Ya. Niki kabaos ya, konsep sakala, sakala niskala, niskala. Atau cara raga di Besakih, dija menak Betara, pasti dalam puri. Ya, itulah tempat yang paling bawah karena konsep beragama kita konsep pendakian, nglinggihang Ida Betara ring swarga. Duaning konsep air datang dari beji ke beji kan sumber air niki adalah pada posisi Sapta Petala, berada pada posisi laut, maka laut itu disor, tan wénten laut itu beduur. Maka yéh tongosné betén terus punika. Terus punika wau munggah segara pinaka ibu, gunung pinaka bapa. Nggih. Sapunika? Nggih. Betul, betul. Dadi osan? Lah November 2 lah sada purnama niki kan kelanggu. Hah? Sekarang ampunang hai sastra sapunika karena akan selalu terjadi keraguan. Ya, jangan ampunang maosang purnama di bulan November. Sampunang. Apa yang dipakai? Harus nganggon sasih. Karena tidak selalu di bulan November punika sasih kelima. Ternyata mungkin sasih keenam. Nih, lihat hati-hati. Maka dari itu, karena kita tidak berpatokan dengan Masehi. Iraga berpatok dengan Surya Pramana, Chandra Pramana, nikilah disebut sasih di Bali. Idealnya sebenarnya adalah apa? Bulan Masehi jika kurang dari 6 ditambah 6. Maka ketika bulan Januari berarti tambah 6, sasih kepitu, kan? Lebih dari 6 dikurangi 1. Ketika bulan Juli pasti kasa gitu. Itu cara perhitungannya, tetapi ternyata tidak tepat. Duaning ada dalam satu bulan purnama kalih, tilem kalih. Niki yang bingung, ketika bingung nih maju be prajuru jak mangku, ya kan? Maju jak. Cenang niki gitu. Betara oke-oke kan ya, terpanggih pernikahan itu, no? Maka untuk meniadakan keraguan itu ngiring wacén napi anggén dasar purnamaning tilem kenem napi purnamaning tilem kelima. Purnamané nggih. Sasih kelima apa sasih kenem? Iki anggén dasar. Kan iki sering terjadi perubahan. Nggih, ada punika ngiring becik-becik dumun napi kayun nggih. Ampunang makukuh-kukuhan ya, maego-egoan di pura, peh lamun kéné nyak yang ngantar apa kata. Sing nyak alih-alih gitu dah. Hebat jadinya. Masih kangkong biar magonggang. Nya sampun maju-maju jag. Nah niki nu dasar alon-alon dumun nggih. Jadi napi yang dasar penepas, apakah awig, apakah indik? Jika masih meragukan, tunasin Ida Sulinggih. Pang madué masih Ida Karya toh. Semakin majugjag, semakin sulinggih, betul gitu. Karena harus mencari penepas gitu. Untuk menika niki, ya, supaya kita tidak bingung niki. Yén ulang tahun Masehi tanggal 5 nika tetap dia, maka kalau kita menggunakan bulan Masehi pasti tanggalnya tepat. Oke, pada titiang beri lebih sing tan konsisten nganggon sasih purnama kalau ikat sareng pawukon. Yén ada purnama suud Anggar Kasih, kita pun Anggar Kasih Tamir, otalan niki. Sehingga ndak konsisten nih, karena purnama nyabran 7 bulan. Hitung sasih. Iki bingung. Yang sering nih, ngenteg linggih berbeda, kok odalannya bisa sama? Kan ndak boleh tuh. Masa hari lekad ada beda jak hari ulang tahun? Jak oton, kan ndak cocok niki. Itulah kembali selera kuasa manusia. Yang makejang gitu, agama dadi-dadi, ya, mari kita membuat kesepakatan. Ampunang uwug dari rusak dari kesepakatan. Oke, ini kamu. Betul, boleh? Cukup. Oh, pas. Oh, wénten orang pas itu tuh sing pas. Boloh no. Nah, orang yang niki ring Ida Anak Lingsir, wénten sané pacang katénang titiang. Duaning ngajegang minakadi agama Hindu, napi sané anggén, ya, dresta napi sastra? Nggih, nika manten katénang titiang, suksma. Takon cerdas nih. Élingang, manut kawéntenan agama Hindu, ngajegang puniki wénten akéh pamargi. Nggih. Dresta nika akéh niki, Pak. Sastra dresta. Sastra arti geguat sané kasurat ring sajeroning kitab suci utawi lontar. Kuna dresta sané sampun ketah mamargi utawi purwa dresta. Loka dresta kéngkén di Tabanan. Nggih. Désa dresta kéngkén di Sanggulan. Kula dresta tradisi keluarga. Sementara kita satu desa tidak sama sorohnya. Maka kita tidak bisa pakai kula dresta kalau masuk di umum. Loka dresta boleh dipakai sepanjang tidak bertentangan dengan sastra dresta. Maka ada punika dresta itu artinya wawasan. Wawasan artinya kata dres artinya pandangan. Pandang itu wawasan. Semakin mendekati kitab suci, maka wawasan itu semakin tepat. Ampun raga makalukan ulian cara. Désa mawa cara, sing dadi désa macara. Désa ngawa cara, nggih, antuk punika dresta, alus sastra dresta. Nggih, mangda ten sami kembali, patut cerita di Bandung, asal odalan sing krauh, sing abdol. Wah, makecaran, wah, nira kéné. Wah, nira sing kayun, nira kal ngambul gitu. Padahal nang ngambul, nah, gitu, udah. Ini munyi gitu, sing basah. Dak kena munyi gitu. Di kéngkén kuda sulinggih besut mapuja, biar mangku-mangku magebat, magebat bener, seolah kerja sulinggih itu sia-sia. Kalau dua ke mangku kan sulinggih di Badung gitu. Karena harus mesti kerauhan demen gitu. Oke. Punika, Pak. Jadi sastra dresta. Ada sastra, ada dresta. Beda malih nggih, terus. Sir, sané piragi titiang becik pisan menawi indik paduasan sané wau. Nggih. Titiang selaku krama masyarakat adat Sanggulan. Nggih. Menawi titiang ngemarahin riantukan kawéntenan indik pamargin paduasan, manut dresta, manut uger désa, duaning wénten pah kadi mangkin puniki, minab titiang mamargi manut sesana ring dresta désa, manut awit uger désa, kasungkemin krama désa adat asapunika. Nah, mangkin puniki duaning wénten indik wicara jaga nepasin pamargin yadnya, manut yadnya ring suang-suang pakuponan, ring mrajan taler ring tri kahyangan. Nah, niki titiang wénten Ida Nak Lingsir tedun rauh madarma wacana madaging duaning titiang puniki selaku masyarakat kraman titiang ring Sanggulan puniki mangda wénten anggén tatiti, anggén pamargi nepasin pamargin yadnya punika asapunika. Duaning indik sané jaga pacang tunasang titiang ring Ida Nak Lingsir, gumanti titiang madué wargi, wiku lan sané prasida jaga mapica paduasan asapunika. Unteng sané utama tunasang titiang ring Ida Nak Lingsir duaning wénten pamargi indik paduasan manut sasih kadi sané sampun baosang wau nika becik pisan pireng titiang duaning sané manutin ring sasih taler manutin wénten upakara yadnya ring suang-suang nganutin ring 6 bulan asapunika. Nggih, pawukon. Pawukon. Nah, titiang nénten uning, taler wénten yadnya ring parhyangan taler ring suang-suang pakuponan wénten ngetiban. Minab titiang nika sasih asapunika. Nah, duaning niki sané jaga pacang tunasang titiang ring 6 bulan, taler ring ngetiban. Mangda masikian wénten sané kabaos sasih nganut wayah muda. Niki tunas titiang, taler punika wénten sané ngwéntenang pangodalan 6 bulan, napi wénten sané pamargin sapunika kénten tunas titiang. 6 bulan wénten nganutin pawukon sané wau, duaning ring ngetiban sasih. Tiang ten uning niki pamargi. Berarti dua kali. Inggih kawéntenan punika. Nah, turah mangkin puniki sané cén sané nepasin manut ring sahananing agama Hindu puniki acara sané ngamargiang indik yadnya punika kénten. Nggih. Sasih napi bulan? Sasih napi bulan? Kénten niki ring masyarakat tiang niki pang wénten niki anggéna, napi wastana gegugon kénten. Pang ten kadi ring sané sang wiku, sané sang uning, matiosan pamargi, nganutin mangkin tiang titiang, nak titiang belog niki. Ring sastra manut ring kalender yan sampun maosang asapunika kawéntenan ring sasih, ya sampun mamargi. Pang ten titiang duaning titiang nénten uning, nah nika anggén titiang titi, anggén titiang tetulad manut ring nak bajang-bajang mangkin puniki kénten. Inggih titiang kirang langkung nunas geng sirampura ring wénten nénten manut ring semeton titiang taler ring Ida Nak Lingsir, ampura pisan. Nggih. Om Santi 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 Om. Becik pisan nggih, Bapak. Kita di Indonesia mengawinkan dua sistem kalender. Élingang niki. Surya Pramana, yaitu peredaran bumi mengitari matahari. Dan kabaos dengan solar system. Kemudian apa yang disebut dengan Chandra Pramana atau lunar system. Nggih. Peredaran bulan niki, nggih. Nah, dengan demikian, di dalam peredaran bulan, setahunnya 355 hari. Ya. Sementara peredaran matahari 365 hari, nanggu ben kedék ben seprapat. Sehingga yang seprapat nika dalam 4 tahun dikumpul dibawa ke Februari, sehingga Februari berumur 29 hari. Makanya nén lekad di 29 hari Februari sing lah ulang tahun tuh. Ulang 4 tahun berada. Ini disebut tahun kabisat. Maka selisih 10 tahun nih, 10 hari dalam setahun, Surya Pramana kelawan Chandra Pramana dikumpulkan selama 3 bulan untuk ngepung kekurangannya, maka terjadi nampih sasih. Berdasarkan ték keputusan para sulinggih sami, dumun maosang nampih sasih berkesinambungan atau berkeseimbangan, dijatuhkanlah. Dumun kan polih di kapat ping pindo, bahaya niki kapat cén anggo, né pusuh apa lumayan gitu. Makalukan niki. Kapat cén né gitu. Karena kapat-kapat itu kan ada wasa metumpuk tuh. Kemudian di nganten tadi gitu. Kalau sing ada wasa nganten jelema ini jangan nganten. Akhirnya melakukan dikembalikan ke sasih Sada dan Jesta. Maka setiap 3 tahun ada disebut dengan pangrepeting sasih. Niki kabaos Mala Sada utawi Mala Jesta. Élingan niki, coba lihat kalender. Maka di dalam 1 tahun ada 13 bulan. Ya. 13 bulan. Maka untuk yang mala nénten kangkat anggén déwasa. Nika sasih meragukan pateh satu dina dua titi kabaos anglawéan. Duaning di Bali ada perkawinan, maka kita tidak menggunakan tahun Masehi, maka jangan menetapkan purnama di bulan November. Harus menentukan sasih, karena sasih perkawinan Surya pinaka Purusa, Chandra pinaka Pradana. Yén suba kawin né nu luung. Maka sasih di Bali adalah perkawinan Surya dengan Chandra. Ya, Surya dengan Chandra niki, antuk punika niki né pilih. Maka kita memakai bukan bulan, walaupun bulan sama dengan sasih artinya, tapi dalam praktek sasih beda dengan, karena kalau bulan bicara Masehi, kalau sasih berbicara perkawinan Surya jak Chandra, sementara bulan adalah perhitungan matahari ansih yang digunakan oleh semeton Kristen. Untuk semeton Islam menggunakan peredaran bulan ansih, maka setiap tahun Idul Fitrinya, apa namanya, puasanya maju 10 hari, 10 hari. Karena disebut tahun Komariah dia. Makanya ban niki peredaran, mana Islam, mana Kristen, mana Hindu. Makanya Islam memakai bulan sabit. Hindu memakai bulan, bintang, surya, chandra, lintang, tranggana. Dadi ulu chandra. Ingat itu. Ada bintang, ada bulan, dan perkawinan dengan matahari. Makanya disebut Surya Wangsa dan Soma Wangsa, mangkin ampunang makerat-keratan. Hindu itu di mana posisinya? Kita tidak berkiblat kepada bulan Masehi. Yén dadi bulan Masehi, mestinya purnama itu tepat terus setiap tahun. Tanggal 29, pang 29 terus purnama itu baru dia. Ternyata kan enggak. Kita konsisten dengan bulan, tanggalnya enggak. Makanya Kristen konsisten. Hari Natal tetap 25 Desember. Hari Nyepi kita tetap. Itulah dia dong dasar karena kawin bulak-balik. Tetapi ada dasar perhitungan Nyepi, harus Nyepi itu tanggal terdekat dengan apa, tilem terdekat dengan tanggal 21. Itu dasarnya. Kenapa tanggal 21? Karena 21 tepat matahari berada di khatulistiwa. Yé kangaran Wiswayana. Yan ana wong ayadnya ring tanggal 21, sada siti muka ngaran. Nyak misi purnama, misi gerhana bulan, luar biasa dilipatkan. Kan isir madiksa dumun di purnama kedasa tanggal 21 Maret. Tuh. Sangka liu man rezeki. Sing ngoyong-ngoyong kan dia dong. Ternyata hari juga menentukan. Makanya nenek yén jo ngaé peti sentana, tolong lihat bulan cocok apa sing. Kesanga sing dadi tuaran. Hari nyanyin itu. Purnama tilem Kajeng Kliwon, sinta landep ukir kulantir dijenep ditunyircir. Ampurayang, misalnya benjol gitu. Karena apa? Sangat menentukan itu. Ya, karena setiap pelekahan madué hari. Ya, untuk punika apa namanya? Ada apa nih? Artinya sasih adalah kawinnya Surya dengan Chandra. Surya Purusa, Chandra Pradana. Yang suba kawin dini ada kekuatan gitu. Nggih. Ibu, unggah tangan terus. Tolong mic-nya, malih siki niki, Bu, nggih. Karena nak bepas, biar longgar nih. Ada dan mengajak masalah dewasa. Nggih, sané sampun ngicén titiang galah, kénten. Niki wénten sané jagi takénang titiang, indik upakara, kénten ané paling alit titiang niki. Santukan, tapi wastana pejati deh, kénten. Yan ring TV tiang naenin nonton, indik tipat sané patut kaanggén, kénten. Nggih. Napi ké tipat sari, yan driki ring Sanggolan ké kan nganggén tipat nasi, kénten. Nggih. Ampun kénten, yan madaging ulam, ulam napi sepatutnyané, kénten. Nggih. Nggih. Sampun. Ampun, nika manten cuma isin. Oh, nggih. Mungkin puniki yang namanya pejati ini kan kata jati ada artinya jati itu lahir, wénten nika kebot jati nika yukti seken-seken. Nggih, niki wénten bahasa yang ring Gianyar yang madan pejati, pejati nika pekiling misi suci. Pras, soda, nggih, anaman, daksina, nggih. Mungkin wawahné kena ban penyenang, nggih, terserah, Betara sing komplain. Tapi yang jelas karakternya ada tiga, daksina pinaka urip, maka sastra mau sananing bebanten wenang medaksina yén tan padaksina metemakan uta tuli. Apan daksina pinaka patnining yadnya, kita lontaré. Aba ka Sanskerta, Sanskerta aba ka Jawa Kuna, yad yad sadaksina karman tatat yadnya iti sumerta wiarta daksina yadnya yadnya patni daksinam tu bahasa Déwa tu. Sanskertanya makanya di India daksina sing ten keles. Sangkal untang bener. Canang suci muang daksina sami sampun puput pratingkaking saji. Secara banten tu daksina. Secara arti niskala daksina tu wara nugraha Ida Betara. Barang siapa yang ada daksina, dirinya telah mekar berkembang sifat-sifat ketuhanannya. Karena itu simbol alam semesta, tapak pempatan agung. Nggih. Di dalam atas pempatan agung ada sunia, kelapa nol. Nggih. Ada bulan, matahari, surya, chandra, simbol alam semesta. Terus saya ngajang-ngajang Betara, daksina kuliah mah keles gigin Betara mapaknya. Élingang lagi. Ini linggih Betara Atma. Sebenarnya sifat karakter pras, prasida, tri guna sakti, wénten kulit pras, ya enggak? Pras napi tatané? Segi empat, taledang ya? Srembeng daksina ada segi srembeng segi empat. Pasti buntar, kan? Buntar beduur segi empat. Nggih. Segi empat inilah simbol karakter, sifat kita. Ada beras, ada jinah, ada uang. Jinah simbol rajas, triguna sakti Sang Hyang Widi, beras simbol tamas, benang simbol satwa. Ida sané ris punika wénten soda kawewehin antuk tanaman ké. Oké, kélang. Kuda kélang, Bu? Enam. Apa artinya enam? Sat. Sat itu artinya sat, kebenaran. Nika simbol Panca Maha Buta. Kata anaman mawit saking kruna Sanskerta disebut ana. Annamaya kosa artinya tubuh ini. Inilah badannya pada soda dan tipat, pikirannya pada beras, nggih. Kemudian daksina jiwanya, tempat melinggih dadi penyeneng atau tenang. Penyeneng niki segitiga, segi empat? Segitiga, berarti tatak penyeneng segitiga, maka segitiga, segi empat, bunter. Coba mangkin to negak sing bunter sirahé. Awak segi empat, sila segitiga, itu kehidupan itu. Né madan banten paling mini. Nggih, terus tipat apa nganggo? Tipat sari napi tipat nasi? Nggih. Kalau dia simbol badan, tipat apa dadi dogé lontong nganggo? Nggih. Ndak masalah itu. Di TV pangarus kéné Betara sing komplain nah. Kan nak lingsir ke sini muput itu banten di Palembang tuh, Oreo sing banten tuh dia. Itu ada sastra tuh. Sastra modern, karena apa? Sing ada bahas itu jaja uli, jaja gina, satu, satu sing ada. Oreo panas dalam benar. Oke, ini larutan kaki tiga. Kéngkén apa ting mantren pejati misi Oreo ku dijilat. Diputar, dicelup. Kowe Betara selep-selep ngajak. Zaman modern, jadi dengan demikian sampunang bangetang nika. Banggiang kadi basa aku, loka dresta, to bangetang gati. Aduh, sejerebok urusan tu. Nah, lingsir ten banget nih, Kang. Yang penting ada anaman dari kata ana, dia unsur panca maha buta. Ulangnya napi? Nah, niki ampun. Namanya prasida triguna sakti, simbol raja satwa. Kalau bisa, nak mangku, nak biasa Tabanan, misi pras. Misi siap ningkang. Porno siap, eh. Ningkang. Lamun sing nyidang taluh isin aman to. Tapi pras mangku isin siap pang bergizi mangku mah puja. Yang keluar boleh tidak, karena ketika berisi anaman pasti misi ojong, kacang-kacangan nggih. Tolong taluh itu paling gedé, betulnya paling aluh punika berbaris dia. Bé aluh niki. Punika nggih. Ampunang banget terus malih. Mangkin puniki untuk taluh daksina, daksina keluar taluh bébék. Daksina caru boleh taluh siap. Nggih. Taluh di sana apa? Apa cuman? Nggih, taluh puh di sini. Mun boge lega ati ya. Kali saya rumah ngeben suci kewah meli bébék, beli pes alih di saumah. Saya ada pada komplain. Nggih, taluh puh dadi isin. Pasang yang begitu jadi masalah, repot saja nak lingsir. Yang penting ayo ulah subal, sing dadi ngawa-ngawa. Kalau banten sebagai simbol, daksina jangkepan. Masalah raka-raka kan bisa berubah itu. Binyapir, orang Betara dari truk bapir tuh Betara. Sangki, sing berubah niki. Dumun kelecong, utuh, makin dija aja kita. Maka telurnya pun bisa. Nggih, hanya untuk daksina manten keluar niki harus pakai telur bébék. Nggih. Nak simbol kembali nih, kesekannya kita cara bébék yang kita orang amat luwih nih bébék. Coba teluh bébék dadi betara, teluh jelema dadi betara. Kita melihat sifat-sifatnya. Duaning bébék nika simbol satwa, ayam itu simbol rajas, babi nika simbol tamas. Makanya babi itu males sing dadi ngejang banten ke surya misi bé céléng. Élingang niki di Tabanan magantung pala kiwa ngiak surya né. Nya pang dadi surya dadi tukad ba mulih masih juari nagih nika bejang itu. Nah, mangku di Tabanan ajak di Sulawesi cuman gitu, mangku ménak, né puputné nak jaba gitu. Pang sing ngidih nunas katuran lungsuran guling bekatur, kondén katur guling nak né puka malu. Akhirnya sing ngatur suku pat, suku telu dah. Karena yang ménak yang gitu ya. Tapi mungkin anak muda suka cari yang ménak. Tahu ménak? Mémé ngatur panak. Nggih, nika dumun, wénten malih. Cukup, ternyata sudah gembira, berarti mayarnya demen kayaknya. Walaupun liu musuhan pipis, lain urusan itu, nggih. Hanya dengan kondisi gembira, kita akan plong melakukan upacara. Nggih. Coba cuma pakai dek pakai nyong pun. Ya, saling memaafkan akan terjadi. Semua muncul alis. Dia cepat taruh buyung sing bani pong. Ya, makanya rajin-rajinlah senyum. Ya, ada punika ngiring mayarnya. Tapi tulus ikhlas, orang yang ikhlaslah orang yang tersenyum. Itulah pengorbanan. Orang yang tersenyum adalah orang kasih sayang. Ya, hanya dengan kasih sayang kita bisa saling memelihara. Coba sing kasih sayang, dia melihara. Ngiring sapunika dumun, semeton makasami, dumadak ida pikenohnyané, taler ida nampih, titiang usul kami sinampura, titiang punya style tersendiri. Artinya punya gaya tersendiri. Casing suba ja sulinggih kalau jiwa gaul nutu aja. Napi, napi, napi? Nggih. Nggih, sajeroning titiang nyarengin niki, niki dengan duit. Pemangku-pemangku sareng sami suksma sampun ngrauhin titiang taler niki kadi ring istri-istri taler serati-serati, niki Bapak Dwi sareng sami. Titiang wénten jagi tugasan ring Ida Anak taler niki. Ya, sampun niki, sampun. Ampura niki nggih. Niki kan wénten karya jelih kadi wau sapunika. Nah, kita titiang durung wénten niki tugasan kadi wau sapunika. Nyatur niki mapupus alit sapunika. Yén di kalaning ngaturang karya makadi tuan jelih niki nati kénten remapan purnama ya tujuh purnama sapunika. Ring kapatutan nika nunas tirta pamuput napi riki ring tri kayangan napi rauh ring kang kayangan. Nunas pamuput niki. Nah, sajeroning pamargi makadi wau nika, nah, titiang menggarisbawahi makadi wau wénten nunasan oka duwé nika masalah melasti dengan ngebejian nika. Kalau memang tingkatan yadnya makadi mangkin nika nyatur atau mabudus alit, napi wenang dados melasti, napi san kebeji taler gitu. Nah, niki boya titiang niki memaksakan kita selaku sulinggih nika mangda artinya, mana yang benar itu, itu yang kita anu nika sareng niki masyarakat duwé sapunika. Nah, titiang sakadi pamargi mangda artinya yang baik dan benar kita temukan niki kawéntenan sampun nika ngrauhin mangkin anak nika. Nah, titiang sampun nika indik tirta sané katunas nika, napi kalau memang akan toyan jadi napi mangkin niki apakah gadang kayangan, apa cukup di sini kata nika. Yang tadi niki apa ya? Nggih. Apa nika itu? Apa namanya? Yang indik penunas tirta, tirta kan wénten kekalih. Tirta Weda lan Tirta Widi. Tirta Weda Ida Sang Sulinggih muputang. Tirta Widi adalah bukan tirta pamuput, wénten tirta pasaksi. Élingang niki. Wénten, wénten sajebag loka dresta manggehang bahwa Tirta Widi juga tirta pamuput, duaning Ida pamuput ring sekala nénten wénten. Titiang cukup nunas ring Pura Siwa. Padahal Ida ning ngarga tirta nika. Nah, sapunika, punika secara umum wénten Tirta Weda, Tirta Widi. Ya. Mangkin rehang kalau upacaranya lebih besar, apakah kita tidak pemberitahuan kepada yang lebih luas? Masa gaé gedé sing ngundang? Logika bermain lagi. Maka dengan demikian sedikit tidaknya minimal wénten tirta sané tunas, dang kayangan, sad kayangan, sampun-ampun kasejebak jagat Bali, minimal yang ada di Tabanan. Iya, penting. Nggih. Tapi yén sapunika, duaning napi iraga pasti yén macatur sampun gumanti jagi ngingsah. Tirta Sudamala, Tirta Selukat. Nggih. Niki pasti kasaratang pisan. Maka kita tidak bisa nunas tirta di Kayangan Tiga wénten. Ini syarat dari catur karena ngebak ikang karya. Bos mau udah. Apakah melasti atau tidak? Ya, bos wau sampun, kalau kita menggunakan paket mewah, mewahlah dengan segala perlengkapannya. Mangda ten bedurpih haeng luung baju tatak tutup betén celana kolor. Nggih, full dress gitu. Ini full dress, pakai jas, kemeja, pakai peci, betén sandal jepit. Nggak asin loh, nggak elok loh, Mas. Ya toh? Piye toh? Sing Jawa iki parek-parek iki neng anu. Artinya kita harus konsisten. Lamun puniki pengambil puniki ambilnya, kalau mau paket hemat, paket hematlah semua. Karena niki jelih, niki paket mewah. Tapi ngiring mewah nih, cén, kedija, kénten bos wau ngiring ampunang dang kayang sad kayang seluruh Bali beratnya. Sebantek né nampek driki. Duaning tirta sané kedeh tirta pesaksi. Kebos tirta widi, tirtan sulinggih, tirta weda. Nggih. Sampun, suksma jeneng. Nggih, Kang Yang dumun dari riki. Ampurayang, kanti soré ja kayun nak nisi niki jagi kemas-kemas, durung wénten napi niki berangkat bénjang. Siwa krana sing mumah nek mapempan kesok wénten. Kalian ngentek linggih mapadudusan agung niki ring Metro, ring Lampung, ledang dumun riki kepungkur wekas, niki kan sampun ping kalih nak niki di Pura Dalem nuwun ya. Ki pura niki bénjang di pura-pura napi kalau kita tarisan ampun. Apakah pura-pura kita nggak tahu. Lah nampak ampun jagi karya ngentek linggih nggih. Élingang manten pelinggih yang paling pertama harus disucikanlah tubuh kita. Sing atus nak ngentek linggih dini. Pelinggih niki barang ngentek linggih. Yakin apa tidak? Tapi élingang, ditu ngentek linggih, da dini ngentek sebang. Ngiring ngentek linggih niki. Éling ring sajeroning sesana. Artinya apa? Pura ini akan urip suci dengan bagus, becik, yéning sampun riki taler suci. Nggih. Jadi, Ampura. Sira niki? Titiang. Oh, wénten malih. Linggih Ida Pandita Serimpu. Pang ten titiang mabekel wawah manah titiang niki jagi pacang titiang mulih. Kan kénten. Dados, napi wastane ke pekuburan titiang, kan kénten. Wayah malu. Nah, napi wastane niki titiang indik nunas tirta Ida Nak Lingsir. Nggih. Kadung sandi wau ngenanin indik nunas tirta. Saperinikan nunas tirta ring sajebag jagat Bali niki umpami wénten kayun, kénten. Nggih. Napi malih ring Kahyangan Tiga, kénten. Nggih. Jagi pacang madua yadnya napi ja nika? Nunas raris tirta ring Kahyangan Tiga, kénten. Napi dados mapiranti antuk panyawangan artin ten kakayangan itu. Nah, artinne nika menawi jero mangku dang kayangan, kénten, nah, ring mangku Tanah Lot, kénten umpami, utawi ring mangku Kahyangan Tiga, kénten, madué raris ring pekuburan panyawangan, wénten raris, nah, sisia, wénten raris para pangubakti, nah, ati krama nunas tirta mapiranti ring panyawangan rika nunas tirta dados nika Ida, nggih. Asapunika panunas titiang, suksma. Petakon kéweh masautné. Yén budi orang dadi sing ada nakal memekat ke purane joh-joh tuh. Sampun riki sawang toh. Kalau memang bisa dijangkau, utsaha telarapana karya sik paha pagehang. Da ja dini ngelah gaé itu semeton di Lampung ngelah gaé ke Lempuyang nunas tirta amat joh itu. Bukan air itu yang besar harga, tapi kesungguhan hati. Niki né prinsip, itu agama praktis to. To ajangan siap saji adané to. McDonaldisasi to. Kan siap saji McDonald ya, McD ya. Ya kan? Tunggu sebentar sudah selesai. Gak usah ke pura uling dini kan sawang gitu buatnya. Hebat itu. Maka ampunang ngampahin. Kalau punya penyawangan di puja, mangkin élingang. Nunas tirta napi nunas kekuluh? Niki dumun. Élingang niki. Yén nunas kekuluh, pakai bumbung kan? Matedung wenang, masalaran. Niki kekuluh, sing dadi sawang-sawangan. Harus, yén nunas tirta, dadi sawangan, karena cukup pejapti dogén. Élingang né. Yén nunas kekuluh sing dadi nyawang, harus ke tempat itu. You harus parak. Tapi ketika nunas tirta dalam keadaan emergensi boleh disawang. Yén nunas tirta, tirta itu hanya pesaksi, yén kekuluh pengesahan. Oh, biar beda. Pun, nah, pasing bayu gerang dung, itu penjelasannya. Ya, ini yang terakhir. Ya, ampunang ragu-ragu malih. Kalau ada pertanyaan, simpan untuk pertemuan berikut. Oke, amunika dumun, dumadak wénten pikenohnyané, lungsuran geng rena sampura, taler ring majeng ring Ida Nabe, krama riki, nalisi ten kemat, ten lungsur pangampura, sulingé juga manusia. Tidak nana wong ayu sesuatu nulus, tidak ada manusia yang sempurna. Nggih, aduh punika ngiring sareng sami, yang paling penting jangan orang lain memberitahu diri kita warah kena awak terumuhun. Ayo warahe wong lén, sanak lén, ngurus pedih bahasa gitu. Kalau sudah diri kita sadar, éling, ya. Kalau sudah éling, kalau riki raga mawantun ring sesana linggih raga sareng sami, nggih. Aduh punika ngiring puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Inggih, asapunika sampun gumanti sareng-sareng miragiang sadaging Dharma Wacana saking linggih Ida Pandita Mpu Jaya Acarya Nanda. Mugi-mugi wénten pikenohnyané bilih-bilih sida gumanti ngincepang nglaksanayang ring sajeroning inggihan désa pakraman bilih-bilih ring sajeroning angga soang-soang. Malih pisan titiang aturang suksma inggihan sapangrauh kadi linggih Ida Sri Mpu saking Griya Lebih, asapunika taler saking Ida Pandita Sri Mpu saking Griya Pangkung Prabu, asapunika taler inggihan sapangrauh linggih Ida Bapak Kepala Désa di napi wastan Banjaranyar, asapunika taler kadi linggih bendésa adat, manggala désa, lan krama lan wadu sinareng sami sané sampun gumanti satia miarsayang sadaging Dharma Wacana ngantos puput ring galah puniki. Nggih, titiang pinaka pangénter acara menawi wénten inggihan kaiwangan ya kirang langkung titiang énterang, tan mari titiang lungsur gung ring sinampura. Inggih, wusanané atur né mangkin sineb titiang antuk acara parama santi. Om Santi, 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 Om.